Impasigurado ti Benguet Police Provincial Office ti kinatalged dagiti bisita nga agpaspasyar iti probinsya babaan iti panagrikos dagiti pulis kadagiti kangruna na napagpasyaran iti tunggal ili. Kabayatan na bimaba ti kaso ti panagramas ana ilista iti pulisya iti Benguet iti umuna a quarter ti Agdama Atawan. Daduma a detalye iti report ni Audrey Villena. Kaso ti panagtakaw ti top 1 a krimen ana ilista ti Benguet Police Provincial Office iti umuna a quarter ti 2026. May basar iti datos ti Benguet PPO upat a pulo a nagduduma a krimen ti nailista ti opisina. Basit ti nagdumaanda iti index crime iti 2025 iti kapada panawan. Nga daan lang iti 30 ket 7. Kaduan ti theft a 20 no idilig iti 10 a kaso iti 2025. Sigun iti opisina, kadaw yan ang mapaspasamak daytoy kadagiti commercial spaces gapo iti shoplifting. Sumarsaro naman ti rape a siyam, no kumpara iti 10 ket maysa iti 2025 iti kapada panawan. We are campaigning through our policemen in the ground, no, yung yung select features ng implanting namin na kung saan pinupuntahan ng ating mga WCPD, mga investigators natin, yung mga residente natin o yung mga vulnerable sa mga kasong ito. Nakailista pa iti opisina iti 3 a physical injuries, 4 a robbery, 2 a carnapping, kan sagay sa a murder kan robbery with homicide itang a first quarter ti 2026. Kabayatan mo ti Holy Week iti April 1 to April 6, nakailista ti Benguet PPO iti reckless imprudence resulting to damage to property iti 6 a kaso, reckless imprudence resulting to physical injury a 2, kan sagay sa kaso ti acts of lasciviousness, reckless imprudence resulting to homicide, kan physical injuries. Sisasagana mo ti opisina ang mangipaay iti assistance kadagiti sumangbay a bisita iti probinsya ita a dry season. Ipasdagdamanan ti Police Assistance Desk kadagiti pagturturungan dagiti bisita. Nanayunan met lang ti bilang dagiti uniformed personnel a nakadistino kadagiti assistance desk tapno mapagtalinaed ti lina ken kapya kadagiti nataw a lugar. We have already established yung mga tourist spas, mga swimming pools, mga places of convergence at naaalam namin, no, na-identified din namin kung ilang mga kapulisan o mga establishment ng police assistant desk or even the tourist assistance center is na-establish na dyan. That is why yun lang po yung parang i-enhance namin, i-sustain namin. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.